Mae nhw'n research really syml. Y Cawl Bwyd Môr Sbeislyd. Pethau really fresh. A wedyn, da ni am goginio'r pysgod ar y barbeciw. So i ddechrau fai, bach o olew yn y badall. Gwn ni shallots mynd mewn. Sinsir. Garlleg. Just gwasgu heina. A wedyn, da ni just am ffrio nhw'n ysgafn. A beth sgynno fi fyma i fynd mewn hefyd ydy y corl oedd ar y sgolop a penna oedd ar y corgi mwch. Ac y fyma, gyn ni bonion, sef stalks y coriander, a mewn ar stoc. Reit, mae'r broth di bod yn berwi'n ysgafn am ryw 4-5 munud y fyna. So mae'n amser coginio y pysgod. Trio torri'r cod yn 3 bysyn. Reit. Bach o olew dros bob dim, a reid nhw ar ochr y grill, just ar hyd fyma, a ni ddechrau coginio nhw. A wedyn, corgi mwch a scallops hefyd. Mae'r broth yn barod, gyda fi yma wan. Cwbl dwi am wneud, drwy gogor. A wedyn gyda ni rhyddigol yn fyma. Dwi jyst am torri nhw. A wedyn gyda ni pak choy. O, fi dwlu ar pak choy. A gyda ni dail coriander yn fyma hefyd. Wedyn gyda fi saws melys chili yn fyma. Oce. Mewn i'r broth, jyst gymysgu fo mewn. Mae'r noodles gyda fi fyma. Y cwbl di hein ydy blawd cryf, dŵr a bach o halan. Mor syml yna? Mor syml hynna. So dwi am roed y rhyddigol mewn. Heb i goginio, jyst am coginio fo gyd yn y broth. Y pak choy mewn. Choy. O, fi'n cael bach o trwbl dy'r pysgod. Sori. O, ni'n gobeithio cael job allwn. Dyma ni, Cawl Bwyd Môr Sbeislyd. O, wel mae'r arogl yn anhygoel. Just blasa mor fresh, mor lan, ti'n bo? O. Fi'n joio gymaint. Sy'n rhaid nhw eisiau siarad. Fi'n eisiau bita.